Ma bi xêr, se kena bira? Rind a? Sarî çiman ser, Allah razî bo, şima xêr me. Sarî çimê to weş ve, Allah tarek razî bo, xêr mendî ve. Çi esto, çi çin o? Hol, çok şükür, Allah razî bo, şima senîn? Ma kî rind îme, nîya raw ra îme, meymanîye der îme. Namê program ma kî Meyman o, zonena? Ha, Meyman o, namê to çik o? Namê mi Burhan. Namê to Burhan o. Burhan. Burhan, telefonê to cinenê bira? Telefon, boş ver. Ha. Boş ver. Ha. Kam o, qaba, qaba. Eyvallah, gerek çin. Ha. Burhan nas kerê, aya ke ma şêr kenê, şêrkerdoxê ma Burhan nas kerê. Burhan kam o? Burhan hepsîya ro mazra Guerîz a. Ma îtya dest kî, ma pêr eqrabay, amca, dayî, ma pêr eqrabay yo bînê, yabancı çin bunlar. Dayı ma ona ya, rind a işte. Ondan sonra geçim do hayvancılık üzeri yo. Nika mala, dewa sima pîl a. Ju mala bover esta? Doyê ma, ma bağlı doyê boverî. Heya. Mezre. Heya. He. Na mezre wa? Mezre. Na mezre wa. Hepsîya ra nimeyay, Hepsîya ra mezre ya. Tirkî zî Alataş a. Alataş mezresi. Tarê vanê Alataş. He, Alataş mezresi. Heya, heya. He. Çevrîn Pınar Alataş mezresi. O kadar. Ti xewetîna dewe de. Ma xewetîna, gure do, hayvan. Sodir wurzena ra sona yena. He. Rençberên kena, çiftçên kena. Dewe de ma ke kame pers kerîme. Arıcı yani. Mêsik, arıcı estî, arıcı. Mêş, son pêtegê to estî? Ay mi çin, ay cîrûn ma pêrin est. Ê cîranê sima est? Kam se tene est. To say nêgurît? Îrme ez zaf tira hes nêkena. Ti mêsûn hes nêkena? Hes kena de mi alerjî kên, ay ra ez hend. Wey alerjî kên. Nota sawes, nota sawes na qaykîya est, alerjî kena tira çin nêkena. O, ti ra hes nêkena. Nika ti ke şîya lê mêsûn, parfüm xo ra meke ha. Nê, nê, parfüm xo ra ma xo ra nêkên. Mi cara alerjî kên, emser binê Musa, emser şîya binê Mêrsîn mûn. Binê Musa, binê emser hol. Ha, alerjîyê to ke esto, dûrs o. Nê, nê, enke hol, enke en çin. Ha, dûrs o. Enke hol. Tika heş meş est. Arıcı est, ondan sonra kamyoncî est, na do kamyoncî, arıcı, geçinlik, he, genel olarak kamyoncî, kamyoncî. Belki heş est, heş, heş. Heş îta çin. Heş bir çin. Yani, nadiren vîyerên ama ma çon nivînên. He. Xwez, xwez zaf. Nika vanê ke tika qawurma virazenê, qawurma hindî virazenê. He. Qawurma hindî çutir virazenê? Qawurma hindî ma nêvirazenê, normal qawurma ma nêkên, hindî olarak. Normal sare birnên, taze taze. He, qawurmayê ma nêvirazên. Allah Allah. Dewe de nêvirazên? Nadir ya, yo di ke belka virazên, nadir. He, nadir. Qawurma, he. Yani ma genelde büyükbaş hayvan ma qawurma kên, nal, düge ma vun, nal. Yine nalo, payîz virazên, vîştiro payîz, payîz. 11. genelde bi wenik ma kên. Ama hindî zaf ê, ma doz komple yo roj kên, o qede adet ma est. Komple do, diwar kên beslî kên zere, yo roj ma qawurmayê xo kên. Komple yo roj. Yani çim çi nimunên. Mi fam kerd. Nika, ez to ra jü tekerleme pers bikerine, wera dime şêrine. Xatir bu ajine şêrine. Mi ke sewa ti ken vaze, hene ma? Ya da goste, rind goste. Kunkor con bon dan kor, kor con dan bon kunkor. Ez nişkena vajim. Kunkor con bon dan kor. Kunkor. He, kunkor. Kunkor con. Kunkor con bon dan kunkor. Kor con bon dan kunkor. Nişkena vajim. Nişkena vajim. Wes û war be. Wes û war be. Kamê selamunê ho vana? Sarî çimun ser. He, sarî çimun to weş be. Pêrê memleket ma ra silom. Kam ke esto? Kam go est. Tirkunê, Zazaunê, Çerkezunê, her kesî, her kesî. De xatir be to. Sarî çimun ser. Sarî çimun to weş be, xatir be to. Eyvallah. Program ma şêr kenê sima? Ma dewam ser kenê. Dewam ser kenê. Kaçırmış nêkenê, qat ya kaçırmış nêkenê. Allah sima ra razî bo.